Pamiarsa, Suka Duka Hindu Dharma Banjar Jakarta Utara maprakanti sareng PHDI DKI Jakarta ngamargiang upacara Nangluk Merana sane kapuput Ida Pandita Nabe Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Magenah ring Pura Segara, Jakarta Utara, Suka Duka Hindu Dharma Banjar Jakarta Utara maprakanti sareng PHDI DKI Jakarta ngamargiang upacara Hindu Nangluk Merana sane kapuput olih Ida Pandita Nabe Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Ketua PHDI Jakarta Utara, Ida Bagus Kade Denaya maosang, upacara Nangluk Merana madue tetujon antuk ngrestitiang kaslametan, kasukertan saking sakancaning wereng pinyungkan, saha bencana alam sane sida nibenin tetanduran, wewalungan miwah i manusa. Ida taler maosang, upacara Nangluk Merana nunas pangrestiti mangda jagate landuh, trepti saha bencana sane nglintang ring Aceh miwah Sumatra nenten mawali kapanggih. Maksudnya kita di Jakarta Utara khususnya sudah tiap rutin, tiap setahun sekali kita melaksanakan, tepatnya pada bulan Desember. Iya. Yang dimana tujuannya adalah untuk memohon keselamatan agar kita dijauhkan dari hal-hal yang negatif, terutama bencana alam yang sedang terjadi di muka bumi kita ini. Kepada umat Hindu, kita agar senantiasa, dalam arti menyucikan, baik itu alam maupun untuk diri sendiri. Bagaimana kita bisa melaksanakan yang namanya, apa namanya, ya, kegiatan-kegiatan yang bermanfaat bagi kita. Intinya, ya, kita dapat melaksanakan apa yang disebut dengan Tri Hita Karana. Nggih. Oke. Asapunika taler, Ida Sulinggih sane muput upacara Nangluk Merana, Ida Pandita Nabe Dharma Putra Paseban maosang, upacara inucap wantah matetujon nunas kaslametan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangdane katepasin saking kahanan kaon tur bencana, saha nunas mangda jagate mawali ajeg tur rahayu. Memulihkan dan menjaga keseimbangan alam semesta agar harmoni dan tetap terjaga. Doa ini sekaligus juga punya yang diperoleh ini adalah untuk kita punyakan, untuk kita amalkan, membantu saudara-saudara kita yang ada di Sumatera, di Sumatera Utara yang sekarang kena musibah. Nah, untuk itu mari kita, umat kita semua, untuk saling bergotong royong, saling bahu-membahu, untuk kita saling membantu. Makna daripada Nangluk Merana inilah kaitannya yang ketiga tadi adalah hubungan manusia dengan Tuhan. Hubungan manusia dengan Tuhan ini kita tidak cukup berdoa, nggih, tapi harus berbuat. Apa yang harus kita berbuat? Antara manusia dengan manusia, antara alam dengan alam, antara Tuhan dengan manusianya, semuanya hubungan yang harmonis, sehingga alam memberikan kehidupan kepada seluruh makhluk hidup. Yang sekarang ini kita berterima kasih kepada Ketua Panitia Nangluk Merana yang di Jakarta Utara ini, yang menurut Ida adalah sangat sukses dan berhasil. Nah, sehingga manfaatnya adalah bagi kebutuhan umat Nusantara, bukan hanya Hindu saja, tapi adalah bangsa kebinekaan ini. Umat ini mendoakan adalah seluruh makhluk hidup, khususnya yang ada di Sumatera Utara. Mudah-mudahan alam tidak akan murka lagi. Iya. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.